Merḥba yes-wen, ass-agi newwi-yawen-d seksu s yibawen n tjilbant, yeɛni d yemma i tt-id-iswejden la recette n wass-agi. Neqqar-as taṣebbarnint n Remḍan, tma kul yiwen ad d-yeg ayen iḥemmel i wass-agi, azekka-ina d Remḍan di lehna. Tura, ḍefret-d yid-neɣ ad tt-id-twalim, ncallah. Bismillah. Ass-agi qqaren-as taṣebbarnint n Remḍan. Newwi-d ad nexdem ibawen, ha-t-i. Ma yemma di tṣebbarnint n Remḍan-agi, kul yiwen ad d-yeg acu iḥemmel ad t-yečč. Kul yiwen d acu iḥemmel ad t-id-yeg, ad yečč ass-agi. Voilà. Tameddit-agi. Wa d taɣeddiwt, wa d lkuks neɣ seksu n tasilt, kul yiwen amek i s-iqqar. Nekkni aql-aɣ ad nexdem ibawen, ad nečč. Ad nečč i yimensi, mačči sḥur. Ha-t-i. Tura ma ɛad d ibiw iwwḍen mliḥ. Ad t-id-ddmeḍ ad tessefruriḍ. Ad t-tessefruriḍ, ad as-tekkseḍ ayen ineglag-ati. Bac ad yeww rapide. Mi tkumaṣam xlaṣ aɛṣan, ati, acu ad d-nini. Ati. Tura atan tekfa-ten akk s lxedma dayen, nessadi-ten. Tura ttɛeddan i tsewjed, ahen ara teww. Asna jibat. Ad am-d-ṛebbiɣ ɣer tebṣelt-agi. Ṭṭerf afus-is. Ad s-nerr akka cwiya n tebṣelt, ad s-nerr tibṣelt. Ta tibṣelt-agi tzemrem ad tt-tṛebbim akka ar da, neɣ ad tt-terrem ar sama-nni n wayeg ara d-ffɣen ibawen, akka yak. Tettak-d rriḥa d taẓidant. Daɣen acu ternum daɣen nniḍen? Zik nettarra-yas tabexlilt. Ala. Mačči lɛaqaqa. Iḥya taqdimt, neɣ tajdidt. Taqdimt, mačči d tajdidt. Tzemreḍ ad tt-tṛebbiḍ tura mi tella tagi, ad tt-tṛebbim akka, ad tt-tṛebbim akka dagi. Neɣ ad tt-terrem kan sufella useksu. Useksu, kan. Neɣ tawi ciṭ-agi s nṛebbi akka da. Ma d tagi ad tt-nerr daxel tasilt, tuggi-agi. Nerra aman, ad s-nerr tibṣelt-nni. Awi-d tabict n lmelḥ. Axir mliḥ. Agi ad s-nerr lmelḥ. Akka. Akka. Bismillah. Nernu-yasen cwiya n zzit tmurt. Bismillah. Bismillah. Tura ma terram tassemt, ur ttarrat ara zzit, ah. Terram tṛebbim-as tassemt taqdimt neɣ tajdidt, ur ttarrat ara zzit tmurt. Wagi wejden. Ma d yagi, wagi aqaqer-nni d-nxedem akked, neqqar-as aqaqer tmurt. Voilà. Tzemrem ad terrem ar dagi, akken tzemrem ad terrem ar sama-agi, akken ad ibninen iruggan-nni. Ad ifur fell-asen, ad yiẓid, ad iẓid ibawen-agi. Ata. Ad dayem asmi-agi. Bismillah. Ras d ibawen-agi, ha? Ad s-nerr tapuciṭ. Akken ad wwen rapidement. Ad nettvirifyi, mi akkagi ma ɛeddat 20 dqiqa, ad nḍal fell-asen, ad sen-nettekki akkagi ma nwala-ten wwan, ad ten-id-nekkes. Hat, ad nsixes ṭṭɛam. Ṭṭɛam-nni. Nessexdam ṭṭɛam aquran. Aha, tura tessared akka bien, ilaq ad s-tekksem aman-agi icebḥen. Ha-t-i. Ara s-nekkes akk aman-agi. Ad nessenɣel. Tura d akk igerrez, ha-t. Awi-d ayma ten-id-kkseɣ. Tura nekkni ṭṭɛam-agi, neɣ seksu-agi, win i nfettel s ufus. Ma tzemrem ad tessirdem sin tlata iberdan, ilaq ad s-tekksem aman-nni icebḥen. Tura dagi neṣfi-yas aman-nni, ad s-d-nerr cwiya n zzit tmurt. Xayma mi nefka ciṭ n zzit tmurt. Ta. Voilà. akked lmelḥ. Tzemreḍ ad t-tesmerḍ a yemma ar dagi xir ad tafeḍ iman-im bien. Smi-t-id lǧefna-agi ɣer tbaqit-agi. Voilà. Ɛawed am tiṭ wagi. Zǧaǧ yettcci. Atah. Kif kif ad t-nmelleḥ ciṭ. Ciṭ n lmelḥ, err-as-tt-id. Atah. Wa s-nxelṭ tura akk zzit-nni akked lmelḥ, mbeɛd ad t-id-jmeɛ, ad t-neǧǧ ad ikki. Tura mi yekkaw akkagi, tesftutes akka, bac akken ara d-ifuṛ abrid amezwaru. Tura yekkaw, tesftutes-it akk bien, tura ara d-ifuṛ. Atan ihi a yemma din useksu-nni. Rriɣ cwiya n zzit akken ur yettenṭaḍ ara, ma tezmireḍ ad t-treḍmeḍ. Ma yettenṭaḍ ara ṭṭɛam-nni deg useksu. Yettenṭaḍ ara. Tura ad d-ifuṛ. Tura mi d-ifuṛ akka, nɛedda ad t-nerḍem, ha. Akkagi a yemma nekkni ma d-teẓmit neɣ nerḍem-it akken iha, iḥemmel arḍam. Ma seksu s ibawen, mačči amseqqi. Nesmir ciṭ n waman skud akka yeḥma. Bismillah. Qqar-as ad tɛecceḍ, d aɛhac agi. Abrid-a n Ṛebbi. D aɛhac ad tɛecceḍ kan akka s waman akkenni, ur ifessi ara. Yeɛdem kan akkenni. Wala atan yeɛdel, yekkaw, ad ara d-ifuṛ. Ad muqleɣ ibawen-nni, amek akka ma wwan, ad t-id-ssiɣ. Tura ad ɛeddiɣ ad ɛemmreɣ ṭṭɛam-nni ad d-ifuṛ. Ha. Dɣa ad yewjed yid-neɣ ayyah. Ikkaw. Ha. Rḍem kan akken yelha. Aha, tura seksu-nni meqqer. Aha. Tura mi wwan ibawen-nni a yemma, ad nxelleḍ, neɣ? Ad ten-id-nesmir, ad ten-nxelleḍ, s zzit. Aha. Ami wwan ibawen, ad ten-id-tekkes yemma. Ad ten-id-txebbel. Ad ten-id-smireɣ weḥd-sen. Bismillah. Wala ddmeɣ ad sen-rreɣ zzit weḥd-sen. Win nḥemmel ad nedhen mliḥ. Ḥemmel ibawen ḥemmlen ad dehnen. Dagi ad ten-neɛreḍ ma messusit neɣ melḥit, nezmer ad sen-nerr lmelḥ ma ixuṣṣ. Tura dagi ḥan wejden ibawen-nni, tura wen-d-ɛemmer ad ten-twalim. Ata, dagi nxeddem-it di imensi n tebbarnint n Remḍan. Remḍan, eh. Akken tettsibaqi. Akka i tt-id-nsers, cfiɣ zik, ay ma tt-id-nsers akka ɣef ṭṭabya, ad s-nezzi irkelli s tɣenǧayin, ad ntett. Akken irkelli ad d-zzin, sers tiɣenǧayin. Ncallah, Remḍan. Win yebɣan s lebṣel, win yebɣan s ifelfel, win yebɣan ad tt-yečč akka s tmellalin. Remḍan amerbuḥ, ncallah. Zik ay mɛat d asendu, d asendu imiɣi. Zik diɣ i tfunast d texcict. Tura anda i teqraɛtin. Di Remḍan akka dɣa di ccɣel, s wass ad tettseḥḥirem. Ur d-giɣ zzbib s ssḥur, ah. Ibawen, neɣ tameqfult, neɣ txedmem tisḥur. Eh, nxeddem tisḥur s tɣeddiwt neɣ s ibawen. Ha-tt-an ihi tura ibawen-nneɣ wejden. S tezmert-nwen, ncallah. Tura aql-aɣ newweḍ ɣer taggara la vidéo, ibawen i d-tessewjed yemma atan wejden. Ha-t-an nekkni nitett-ihen kan akkagi si daxel n tbaqit, ad d-nnejmaɛ yakk fell-as ad nečč, nḥemmel nekkni ad s-nesmed akka zzit. Ha-t-ah, akken tzemrem ad d-tɛemrem s aḍebsi. Ha-t-ah, kul yiwen ad s-tɛemreḍ akka amur-is. Tifelfelt. Agerṣif. Cwiya kan n lben neɣ iɣi. U s tezmert-nwen. Tura aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara la vidéo. Ur ɣ-tettut ara kan s le j'aime, l'abonné, à la prochaine vidéo, ncallah, u ṣaḥḥa Remḍan.